Ka inga mahalo takoto kātaki, ko mahino ko te parokia ani e mua, ko ona kolo e hongo furu. Whaahi parokia ae, ko funga uvea. Whaahi parokia ae, ko loto mua. Ko teia tona tupuanga, tuku pe ki whakalawelaweange ki te potu o te tamai ani. Ko pe te lo tau whana, pe ko teia tana ia mau o uhinga pe mo te whaahi aia. Pe te lo tau whana o waki pe au whakamalo atu, malo tō mauri mo tau kātaki, pe mo tau tarilele foki ia te tōka ko mai o te whangonani. Malo ia Soana, alua ngā te potu ani ka wake e whia whakailulu ki ai, pa e whakapuna mauri foki te alua ngā tōku potu, te alua ngā te whia mau te alua ngā te potu ani. E whelalake ke tuku mai pepe te lo, whakamatala mai e tau ia mau, o hinga pia mo te vailua i o te parokia aini, kai lau pe ia ko te parokia pe e tahi. Ko te malanga o te whakakaukau ani a kolo e whātu i hoa matakala mo ngata pia mo kare a, ne mahino lewa ki te whaipure o mua, ki a perena tō pulwhengu, pe a hau e lewa tan whakau ki atu i hoa, ke hau mua a whaihana whelongoi, pe a mo tana umatu a te kolo. Pe hau ai aho tapu i a whaipure, o whai e lewa tan tō whelongoi motu i hoa, pe a mo te kaumatu o te pānei. Ko tana whia ilo i e te whakaukau ani, ko te uhi e mataku ki te nofa te parokia nā wailua. Pea ko te aloanga te whakataritari a tui hoa ne whai ki ai, ko te manatu a ia mo ona te hina, pea mosi i ukola ani e whā, ko he kumi he whakanonu wala ki te tauhi ki te utoto ngā te lotu, pea whia pea mo te aloanga o te ako a te tamariki, te umokopuna mo te uwhanang. Pea koia ne mahino lewa i a perenato ki ai, pea na tupuanga lewa ki a tui hoa. Ko ni tui hoa ko mahino mai te aloanga te potu ani, ka takila o whaingai, na ia he whanau pe ko he mokopuna, e na whakawhi maari e te aluanga o te kongai. Pea te aluanga o te potu ai a Soana, ne tuku whee i lewa e tui hoa, perenato, ta whaila ki ai. Ko te potu pe au whakarerea tu ki te aluanga o te potu, ko te taranoa ki te wailoa te parokia. E au kailoa atu tu perenato ki ai, whaipure. Ko te wailoa o te parokia, ko koe moau. E hau ki tā tonu ki tā wailoa te parokia, e koe whaipure perenato maramaru, pea mo tui hoa pe te lotoro. Ne whea te tuku a tui hoa ki a perenato. Pe te hohoro mai o te temi, te aloanga i a te utālanga le waia, a whakaariki a te wharetau te hina kai whenua a koro e wha, ma le lewa auto e a whakaapapa ki te potu o takara mo ngata pea mo kare a, ko te historia ani o palalau ki ai, ko te pāpei. Ko te hau o te whaipule ki atu i hoa, pea mo tana umatoa. Pea whakahauai te aluanga o te uwhakakaukau, ai ne au ne tonu ko a. Ko ngahi, e whakatuki ai te kumi o he konga mea whoki whakatuki ai he keretapu. Whai atu pea tono. Whai mai ki te kere ai ni wakauka tui hoa, no whai pe te loa mo mamari, pea tono, pea tuu. Pea matau mai lewa ai a Padre Sigi mua nei, pea hau e na whātu Padre Vitorio, pea whakaalu alu lewa te kumia Padre Sigi e te aluanga te langkonga pea mahino ki ai, pea whainga mai ai lewa Padre Sigi ai ki heni. Langa tana ulua ki ngā ue, ko te kape, manioka, pea osi pea whai te marae aka i te temi ai, a mātou kei koresio liriki, te taitupu ani a sui leone aki leo mo mea, ko nā toi ai lalahi atu. O ngahi ai te marae aka o osi, hiri te marae aka, whakatūtana ki whare whakamokomoko, te pēt whakalua te konga, hauka mo te kapela lau, ono kufuruma waru pēa mau, pēa koe lewa pēa mo te fuafua ae o te ekresia maka, ane manga e koruse. Ko tona uhinga ai a Soana, te aluanga pēne ko tona urua ki tufunga, ko te ki tangata ai ko viko, mai hihifo, ne mo tau nofa peripitelio, i te mea ia, ko mātou ane o mai o vahe aki te one, mo te maka, ia tana fua ia te ekresia. Pea o si lewa, pea whawhawa, tahi mai ai lewa koro ae wha, o langa te ekresia. Ka ko te pāki a te matou ae ko akatoto. Ae hoko ake ai lewa, o ugi te ufunga matapā, pea hoko lewa e Kustino tufunga, i te whelongo ki ai te kaupure koro ani koro e wha, o e lewa ki tona hiri o te whakahoata, pea mawai lewa Padre Sigi, ka tau mai a Padre Vicesio, ko ia lewa ane na hoko atu, pea ko ia ane na whai te ato, pea hoko e mo tona whakatapu. Pea taru mai ai a te whai o te utālanga aia, pea mo te tuani o te ekelesia, mo te tahi nofo lewa a te parokia, a te whaahi parokia o tauhi ki tona hufanga.
o talu mai e te ekelesia te mafutapu kana e kei nofo peia whakatahi peia ia koro e wha mo te parokia katoa so sefo mafutapu pe hoki hili ia te konga aini ne ngau te ekelesia aini o te mafutapu ne hingo e Padre Sone ko te ekelesia te whakapapau i te toka kovi a te malmanei a te opuleanga a ene e whainga ia i lewa o toi langa i te ekelesia aini o te mafutapu ko hahake ko tana whaikole ko tau whae ai horo, ko hihifo ko tana tau whaikole, ko Fatima.